Jo. Ja, do bin ich nochmol. Bin ich nochmol. So. Un zwar, ich bin grad in Altdorf noch. Ich bin jetzt grad uff em Weg in de Wasgau. Was hole. Pass uff, un zwar, do is mei Roller. Geht es so? Ah jo. Uff, Alter, die Micke, wart emol. Ah, so misst's gehe. Do is mei Roller, un zwar der laaft. Ich hab en jetzt in de Inspektion ghat. Noch so die letscht Woch oder was, hab ich en in de Inspektion ghat. Ja. Do sehn mer's do für 3000. Do hab ich en noch in de Werkstatt ghat für die Inspektion. Un do hot er mer do, wie heißt's, hot er widder do die Reefe, noch die Reefe geguckt un die Reefe mol gscheit uffgepumpt un alles un e nei Zündkerz nei, wo er gemacht hot, un Getriebeel uffgefüllt un Motoreel un alles do. Wie viel hab ich bezahlt? Ich weiß net. 115, glaab ich. Ja, des geht. Also jetzt beim nächschte Mol muss ich jetzt widder bei 6000 hin. Also kann ich doppelt so viel fahre jetzt. Sag ich emol, ne? Jo. Awwer so weit laaft de Karre. Hopp, was is dann des für einer? Hopp, fahr, Nille. So, dann fahre mer mol, würd ich sage, ne? Wart mol, des is net gscheit. Geht es so? Ah, jo. Des misst so gehe. Ich sag, des misst so gehe. Des misst so gehe. Des misst so gehe. Ah, jetzt kummt ach die Sonn raus. Ich zieh grad mol mein Helm noch uff. Un dann geht's mol los, würd ich sage, ne? Ja, Bube. Zack, fertig. Hopp, auf geht's. Ah, dann laaft die Gschicht, sag ich dann, ne? Wie immer laaft die Gschicht, ne? Ich stell's grad noch gscheit ei, so misst's gehe. Ah jo. Hopp, dann laaft die Gschicht, sag ich dann, ne? Mach mer mol Ode, ne? Ah ja, ich hab jetzt, do, Achtung, ich hab's ja schon erwähnt, ich hab jetzt 3000 Kilometer druff, 3300. Un vor so 100 Kilometer hab ich en runnergebrocht. Für die Inspektion, so bei 3200 rum. Un, jo, wie gesagt, ah ja, des hab ich eich ja awwer schon gesagt. Hopp, do fahre mer mol, ne? Der Bub. Zündung un Brems un zack. Ja, do hab ich en gefrocht, welche Bremshewwel noch do. Weil der verbroche war, hab ich im letschte Video gesagt. Un er hat gesagt, oh, oh, is der, un dann hot er mich gefrocht, was do passiert is. Do hab ich gesagt, ah, do is er mol, bin ich hänge gebliwwe, irgendwo bin ich hänge gebliwwe, hab ich zu em gesagt. Un dann hot er gemeent, hot er's halt getescht, un hot er gemeent, oh, egal, die Brems, die geht noch, des is jo nur de Hewwel, wo verbroche is, hot er gesagt, do brauche mer nix mache, hot er gemeent. Solang die Brems noch geht, weescht, des is jo nur de Hewwel, wo verbroche is, ne? Hopp, do fahre mer mol rund. Ja, Bube, do fahre mer mol rund, ne? Awwer so weit laaft de Karre. Brutal, Alter. Pass uff. Okay, so. Alles misst so gehe. Blinker un dann laaft die Gschicht. Auf geht's. Laaft die Gschicht, sag ich, ne? Laaft die Gschicht. Ich fahr jetzt in de Wasgau, weil ich muss was hole. Mein Owend bin ich noch uff Happy eigelade noch. Geburtstag noch, do wollt ich noch Geburtstagsgeschenk hole. Wasgau, ich was hole noch do. Will ich was Süßes oder was noch hole. Weil ich halt Owend uff Happy. Ich bin halt Owend uff Happy. Weil ich halt Owend uff Happy bin, uff Geburtstag, oder? Was hole noch. Ich gedenk, do nemm ich eich mol mit, ne? Fuck, Alter. Was mach ich da, da? Ich hoff, des geht so. Also, erstmal speichern, aber wir müssen jetzt 10 Minuten fahren. Hoffentlich klappt's. Schweiz. Obwohl, es is net so windig jetzt momentan, es geht. Warte mal, wie fahre mer do am beschte? Warte mal, da is noch eins. Das is einfacher. Da fahre mer so rum. So rum. Oh, Jesus, ey. Warte mal. Oh, nee. Da legst du mich am beschte. Wie mer jetzt am beschte fahre kennen. Was is en Homo, Alter? Lad do irgendwas aus mit so'm LKW. Do vorn. Ja, so geht's, glaub ich. Jetzt kann mer was sehn. Hoff ich mal. Zumindest, ah ja, das geht so, ne? Hopp. Ich kenn Blinker. Spacko. Ja, hoscht gesehn, der hat ewe. In der letschte Sekund is mir eingefall, oh, Blinker. Die hass ich immer. Ich kann alles nicht. Do kennt ich immer ausraschte. Warte mal, ich mach das jetzt so. Fahre mer am beschte, fahre mer jetzt do links do vorne. Weil das geht schneller, glaub ich. Ich weiß es net. Ja. So. Steht der Roller wieder hei? Nee. Ah doch, do is er. Das is ach so en Roller, so en komischer Rex-Roller oder was? So en Rex-Roller. So en Rex-Roller. So en Rex-Roller do. Ah ja, das geht so. So kann mer was sehn, ne? Ich bin grad am Lunze, aber das geht, glaub ich. Gut, das is die Kamera, is e bissel schepp. Is e bissel schepp, aber egal. Do hab ich net dran gedenkt, die grad zu mache, aber ich glaub, ich hoff, es geht so. Gucke mer mal, ne? Uff de Wille. Der Hulk Homo. Ich würd sage, das Wetter heit is latscho Liebes, Alter. Das Wetter heit is latscho, Alter. Richtig schön sonnig, alles. Perfektes Rollerwetter wieder heit, ne? Total. Weil die Tage, do hat's geregent und gepisst, wer weiß wie, Alter. Do bin ich net so viel gefahre mit dem Roller. Aber heit is perfekt, Alter. Guck mal, der Himmel. Schön. Blauer Himmel und alles do, ne? Total, Alter. Blinker. Guck mal, wie fahre mer jetzt am beschte? So blöd, wenn ich auch so rumfahre bin. Ja, hopp. Jetzt sind wir halt. Ja, warte mal. Warte mal, wie fahre mer jetzt am, fahre mer so rum. Rechts rum. Zack. Weiter geht's. Do wollt ich euch einfach mal mitnehme heit. In de Wasser. Oh, jetzt is der. So. So weit aufgegangen. So. Meistens da, also wieder so. Richtig dick. Ja, da vorne kann man jetzt gut. Oh, schön. Oh. Ah, wenn ich, oh ja, guck mal. Sind da nicht aufstehen, warte mal. Ah, da kriegen wir neue Farbe. Ich hab jetzt neue Elektrofeier. Vergesse. Guck mal. Machen wir eben neu. Fahren wir gerade eben neu, so. Kann's auch halten. Weil ich hab jetzt mei Elektrofeier, hab ich jetzt vergesse. Ja, Buben, ne? Warte mal. Grad gucke. Warte mal ganz kurz. Ich muss das gescheit mache noch. Das is nämlich net gescheit. Das is net gescheit. Obacht. Wie is denn das so schepp? Das gibt's doch net. Egal. Oh, ich steck mal noch eine an. Warte mal. Und dann geht's weiter. Was is denn jetzt? Sag mol. Wo geht jetzt mei Feierzeich net? Wart mol kurz. So, jetzt laaft die Geschicht, ne? Hopp, weiter geht's. Ja, wie gesagt. Jo. Do fahre mer noch in de Wasgau. Un dann laaft die Geschicht, sag ich dann, ne? Dann laaft die Geschicht, ne? Nee, wart mol, wann ich jetzt links fahr, do muss ich durch Geusen fahre, do fahr ich wieder gradaus un fahr dann de Ding. Alter. Fahr dann de Radweg noch, weil das is besser do. Ja, ich hoff, mer kann was sehe. Ach, Roller. Ich weiß es net. Oh, so geht's. Wart mol, wann ich jetzt, awwer wann ich jetzt so links fahre tät, dann müsst ich durch Karlsruhe. Do fahr ich jetzt einfach gradaus. Gut. Weißt? Ja. Wie gesagt, Roller, do hab ich in die Inspektion gehabt, wieder den Schrumm oder was. Is es net. Also, halt so was rum. Ich sag doch, oder? So geguckt, oder? Getriebeöl gemacht, Motoröl un alles. Leer. Ja, gut, oder? Ja, gut, oder? Jo. Oder Ding gemacht. Noch e bissel Luft uff die Reife druff. Un, awwer so weit hot er gesagt, do war nix am Roller. Un, ah ja, die Zündkerz hot er noch gemacht. Die Zündkerz hot er noch nei, hot er gesagt. Weil immer so noch 3000 Kilometer, hot er gesagt, das is immer bei der Roller, muss mer immer die Zündkerz wechsle, so. Weil er dann, weil ich hab's schon gemerkt, das auch, ja. De Roller, wo mer dann die Wegscheid, wo mer alles, wo gebraucht hot, der hat sich schon wieder so, do hab ich doch schon gedenkt, oh, stimmt was net, ne? Awwer so, dann gemacht, so, hot er 90, 2 gemacht, hot er gesagt, 90, alles 800, 3000, hot er gesagt, oh, bei dem Roller, der neue Ich hab mich schon gewundert, warum er net gescheit laaft, ne? Warum er net gescheit vorspringt, noch immer noch. Da hab ich mir schon gedacht, warum das jetzt nicht ist. Da hab ich mir gedacht, ich hab auf jeden Fall Termin, wo wird er das machen, ne? Jetzt hot er mei neue Zündkerz noch nei gemacht. Jetzt laaft er wieder gescheit. Weil das war anscheinend, da is noch immer, wenn mer dann, ich weiß net, wo, is er hoch, dann is er immer, weil, ja, der Gasgeber is er abgesoffe. Alles. Ah, Stroß, hopp, du Nille, Käs. Blinker. Ne? Hopp, fahr, Nille. Oh, das is leer. Dann hab ich Verbot, was? Da, oh. Normalerweis fahr. Jetzt fahr ich immer de Radweg donewe. So, de Radweg. Awwer jetzt fürs Video fahr ich mol uff de Gass. Uff de Landstraß. Taxifahrt in de Wasgau. Ja. Un noch des Geburtstagsgeschenk noch hole. Ja, ich will jetzt mol was Süßes oder was, gucke mer mol, was die do hänn. So noch hole, weil ich, heit Owend bin ich uff de Geburtstag eingeladen. Un ich hab noch e Geschenk, do hab ich mir gehoff, do hol ich vielleicht so Amicelli oder was. Oder irgendwas oder do von denne Kuchle do, von denne Lindt-Kuchle, von denne Lindt-Kuchle do, von denne, do, oder Lindt oder was, oder Tafel Schokolad oder wie, gucke mer mol, was die do hänn. Hei, ne? Ja. Awwer guck mol, des Wetter heit, Alter, des is lang schun. Des is brutal, perfektes Rollerwetter heit. Heit is zwar Reche gemeldt, hänn se ach Reche gemeldt, 70 Prozent Reche heit, awwer anscheinend hänn die des, sag ich mol, fer owends gemeldt. Jo. Des geht heit. Jo, wart emol, ich geh mol uff de Ding. De Käschtel. Hat er uff oder hat er zu heit? Ah, nee, der hat zu heit. Annerscht hätt ich hinnerum fahre kenne. Des mach ich ach als emol. Wenn ich in de Wasgau fahr, dann ich hinnerum fahr, do beim Käschtel hinnerum. Geht's schneller. Awwer der hat zu heit. Des is nur zu. Fahr mer so rum, ne? Des is die abknickende Vorfahrt widder. Is do widder e Schild do? Nee, is es net. Nee. Egal. So. Blinker. Des war schun öfters. Einer. So, sin mer gleich do, ne? Film's noch mol, ja. So. Ja, wie gesagt, sin mer gleich, jetzt sin mer schun widder bei Wasgau. Des kennt er jo vielleicht, de Wasgau vun eme vun meine Ape-Videos. Do bin ich ach mol in de Wasgau gefahre, awwer noch nie mit em Roller. Hab ich gedenkt, jo, mach ich mol e Roller-Video in de Wasgau. Sin mer schun. Alla hopp, ne? Mol, ob mer en Parkplatz finne do. Des is, wart mol, ich stell mich grad am Käschtel, des is so Licht. Wart mol. Ja, jetzt hätt ich nur des Ding. Oder is do hinne? Ah, nee. Normalerweis stell ich nimmer do hie, awwer do is jetzt alles belegt. So behinnert. Wart mol, wenn der hie, der fahrt jetzt grad do, wart mol. Mach mol de Roller aus, ich loss en mol fahre. Mol do, weil der will jetzt ach grad rausfahre do. De Nille. Wie gesagt, normalerweis stell ich mich immer do hie, awwer do sin en Haufe Velos. Oh, Vatter, do sin en Haufe Velos, ne? So, do sin en Haufe Velos. Awwer normal stell ich mich immer do hie, awwer do sin jetzt en Haufe Velos. Egal, do stell ich mich halt uff en Parkplatz do. Wart mol, wenn der hie. Fahrt der jetzt mol, oder wie? Hopp auf. Oder fahrt, wart mol. Ich stell mich grad uff de Parkplatz do vor. Der Buwe. Okay, Auto, gut. So, hopp, auf geht's. Hopp, was is, Alter, jetzt fahr. Hopp, fahr raus, Junge. Alter. Doch egal. Des tu ich mer jetzt net. Oh, ich stell mich do hie, fertig. So. Zack. Hä, was haut doch ewe? Is doch gar keiner drin. Ich hätt jetzt gemeent, des, ich glaab, des war der annere, wo rausgefahre is. Oh, Jesus, ey. Hopp, egal. So. Mache mer mol des Ding nei, so. Hopp, des war's wohl dann, ne? hoff, es hat eich gefalle. Kurzes Video, wie ich in de Wasgau fahr. Dann hole mer mol des Zeig do, ne? Würd ich sage. Hopp. Ich hoff, es hat eich gefalle. Hopp. Hopp, des war's mol widder, ne? Jetzt hol ich jetzt des Zeig noch für heit Owend. Wie gesaat, ich bin heit Owend do uff em Geburtstag eigelade, do hol ich noch e bissel Zeig. Noch Süßes oder was do noch. Jo, gucke mer mol, ne? Awwer so weit laaft die Geschicht. Hopp, allä, des war's mol widder, ne? So weit laaft de Karre. So. Helm nei. Un dann laaft die Geschicht, sag ich dann, ne? So. Hopp. Allä. Ich wünsch eich was. Hopp, des war's mol widder, ne? Ich hol jetzt des Zeig un dann fahr ich heem. Hopp, bis zum nächschte Mol. Servus.